Stupidity never all I know. We save homes, happy to be when happen to be, happy to see, happy with the average fee. Sure, ekhaya kusezulwini ngijule ngoba kuyaba sithi uhleli sanojoji ngoba as long as whatever. Nkosi, ngendlela osekwenzeka ngayo kulo mhlaba, abasekho amadoda nje akwazi ukuthanda omkawo. Yazi cisho nomama abazokwazi ukuthobela amadoda abo awasekho. Sekuyisikhathi manje baba ukuthi sale njengoba ushilo nasey'ncwadini zakho ukuthi sufika isikhathi la khona abantu bazolahleka endleleni zakho. Ngiyasibona baba lesikhathi sesifikile. Yiso lesi. Nkosi salubuya manje. Nomhlaba esesiphila kuwo akusasiwo umhlaba owasiyalela wona. Nkosi, nguwe impendulo yalo mhlaba. Heavenly Father, Baba, siyathandaza kuwe. Bafo, ukhona. Bafo wena uphazamisayo. Uphazamisa ngani? Uyabona bafo ngibhizi lapha bafo ngiyathandaza bafo ngibhizi ngezwi lenkosi. Thandaza phela bafo, ngivimbephi mina lapha. Hayi bafo. Izolo bafo wena awulalanga la. Ngibuya kuyosebenza phela mina ngiyasebenza. Hayi lento oyenzayo le. Wenze malini ngalokuthandaza kwakho nje manje? Cha bafo. Musuyithatha kanje le ndaba. Wenze malini? Phendula Bafo, mina. bafo. Wenze malini? Bafo uyakhumbula ukuthi cisho nobaba bafo wayekhuluma ukuthi kufanele ube senkonzweni. Ungenzi ngathi Wena, bafo, ungenzi ngathi awuyidlanga imali yale yalomsebenzi engiwenzayo. So zenza umfundisi manje lapha kimi. Bafo mina ngiyasebenza mina ngiyaziwa la endaweni lana kuthi yimi engiphusha istaff. Kungimanje nje ama customer angimele. Bafo. Uyabazi ubungozi balempilo ephilayo bafo. Bafo la ekhaya sinikezwe ifa elizosiphilisa ingunaphakade bafo. Awukuboni lokho wena bafo. Hey, umncane kabi wena, awazi lutho. Mina kudala ngihuzuka mina ngikule game lena. Ngihambe wonke amazwe mina, push istaff. Wena wazi lutho, ngilethi ukudla la endlini. Ubukuphi wena? Manje usungitshela ngokuthi wena uyasonta, ungumfundisi. Wazini? Awazi nix mfana wami. Lento yakho angeke izingenise imali lapha. Mina yimi engaziyo mina engiphusha istaff. Hey baba, fasiphona. Relax nje mfana wami. Mina ngiyayazi into engiyenzayo. Dala ngikule game. Bafo. Ukusicabange kodwa isithunzi sethu usinikeza abantu ngaphandle. Abantu bafo balindele thina. Thina bonkosi bafo umphakathi wonke lo mphakathi uyazi ukuthi thina sinebandla la ekhaya. Ubaba wasishiyela ifa lebandla bafo. Kodwa manje wena bafo lokho konke lokho bafo kudicelela phansi. Bafo wena inhloko yalomuzi. Kodwa lokho akukhombisi bafo. Bafo icabangisise lento. Mfana wami, akumele kancane ngalento yakhe ithunzi lena. Mina ngisophumuza umqondo. Uyangibhedela wena. Sala uthandaza la. Baba. Phinde uthele umusa. Masengijikelwa nangomfowethu pho. Oh, manyambosa. Ngibona usemudini e-right uzihamze. Ngingathi amnandi nalawo makhe. Ngafa indlala bakithi kodwa nkosikazi. Awungenzele into epe ngithi ukuthiba iphanga bakithi. Inkosi obani ukukhala khuzizwe. Yabona nje lamakhekhe lawo angenze na wena. Ngenzela umfundisi lamakhekhe. Impela ngiyavivinywa ngisehlane. Wekhathazile awungitshele kahle. Yazi lento yakho iyangidina lento yakho ukuthi njalo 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 umfundisi la kowami umuzi. Njalo la bakhuzwayo kulokhu kukhulunywa ngomfundisi wakho. Awungicacisele ushade mina noma ushade lo mfundisi wakho. Wangibuza kanjani umbuzo onjalo? Ungamphiki uKristu Khuzizulu, ungamphiki uNkulunkulu. Khathazile lalela la. Ngithi lalela la. Mina inkosi ayinamuntu la, ayinamsizi, ayinabani. I'm trying to help la. I cannot stand this. Madoda, lo mfazi usenempela. Ngiyambona uyatanaza, usafuna ngivulele ngesibhaxu ngizoye imkhombise ukuthi indoda ubani la. Madoda, yabona liyafana lelikamthana. Umuntu usowaphendula abafazi. Noma abafundisi wakho, kodwa uzakufunda ngiqonde lo mfundisi lo. Ngukhuzwayo kanye. Ngena. Hawu, dade. Hey, ngithandiwe bo namhlanje. Hawu, hlala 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 khuzwayo. Hawu. Mehlo madala, hawu. Siyavuka, siyavuka, siyavuka dadewethu. Ninjani nina kodwa? Awu siyaphila mnakethu singevaneni. Hawu. Baphilile kodwa dade sekunda. Yebo mnakethu baphilile bakhontile nje bathe ngibute ngabe ukuthi ngabe nina niphilile indakala. Hawu, siwumqemane njengosheleni njengoba usibona nje. Hawu mnakethu. Uphi umkhula wami ngangamboni phela ngawe uyadiditela akhombise ukuthi sengikhona mina njengemkhula wakhe. Eyi dade. Lo ukwanhliziyo ngise. Hawu mnakethu. Eh awuthintendele ti. Hayi khululeka khululeka dade ukhona usibani kulo Lindiphi sibani. Uyena uzosenzela ilokho Lindiphi. Kodwa ke mfundisi uNkosi uyacula bakithi. Akushumayela kamnandi inkonzo yenu. Ngibona nje kule ndawo yangakithi eMkhondo. Impela kuzophenduka abantu abaningi. Of course mfundisi. Yabona nje inkonzo yethu izovele ihluke kakhulu kwamanye amabandla. Hayi kuhle ke phela ngokunjalo. Hey, mfundisi. Angihambi sizobonana kusasa enkonzweni. Ah, nakusengikhohlwa mfundisi. Usami ngiyacela bandla ungamnani mfundisi ukhuza izulu. Yabona nje lo uyiphethele isikhwele sakhe mfundisi. Futhi ke ngifuna ukuthi uma ngifika nje ngimtshele kahle ukuthi nje ngicela ukuthi nje aphume phele kuwena ahlukane nawe mfundisi. Hayi. Kuhle ke phela uba kunjalo. Ayi sihambe mfundisi. Hey angihambe mfundisi. Ah, angibonge nami. Amakhekhe akho aba mnandi. Siyabonga ukuthi mfundisi. Ubusobo ukhona kusasa enkonzweni. Yebo bakithi mfundisi. Hayi, sale ngiyakhipha. See you tomorrow ke. Yebo mfundisi bakithi. Wazi wena dade. Yazi ngike ngahlala wedade bengikhumbula ngalezakade. Uyakhumbula ubaba ngekhathi esithume esitolo lapha ungasakhala ubalekela inkomo ngenkomo emakhaya. Yebo dade hayi. Uyangimangaza nje ukuthi usewakhula waba intombi engaka. Shuthi beyisimanga. Ah, wayetetema. Ah. Into nje abancane. Futhi wayengathandi ukuthunywa kudade ngumtshele. Wayezazisa nje ukuthi mina ngimdala. Hey cha belimnanzi tiya lakho sibali liphi. Usho nje sibali. Hawu belimnanzi shame uyati inkosi yami. Kumnandi ke makunjalo. Yebo sibali. Hayibo, ngibona niyamahlamba. Sikhona niyaphila kodwa. Usaphila mkhulu wami. Ngiyaphila nami ndokuhle. Basaphila. Kodwa ekhaya. Ngiyaphila. Hawu bakithi siyabonga ukusivakashela. Yini nifikile mbathe soloku isigodlo soqhamuka. Lutho khona la bengisaphuthuma khona esikoleni. Siyabonga ukusivakashela bakithi. Mina lelitiya nje ngathola kusibani phela eh umnakethu umama ukhathatekile ngawe. Hawu bakithi cha sebenze kahle esikoleni makwenzeka nokuthi futhi ubamvukoma kusaminde phela indlela. Hey ngikhathele mina mkhula wami. Hawu bakithi isikole la la. la. Hey bakithi. Hey kuhle ke siyajabula ukunibona esikoleni. Wasuzimla kangaka cha uyodla umnakethu. Ngikuphi la esikoleni? Nkosi yami. Ukhona uhamba naye nomfundisi wakho uzoqinisekisa ukuthi ungenile endlini. Hawu hle kuzizula khona. Ngena. Madoda, niyakokoda nje niyanokha nje nifunwa nokubuyisa umnyango kwenze njani? Kokwakhuzwa la ekhaya. Yebo, kwakhuzwayo. Singabasesha. Oh. Siyamsiza. Sizobhequlula sifuna ukuthi uzoyinkukhu. Ngizofuna la. Khona la kwakhuzwa. Angeke kwenzeke ke lokho madoda. Nice restaurant. Hlola le. Qhubizitha. Session yonke. Uthunyiwe nina nithunywe la kanzi. Bheketule yonke into. Niney'mpimpi zimkhombe la. Imfo ubona ifenisha yami, le fenisha yami iyabiza. Asinasikhathi Qhubizitha shesha. Wexakathisa omkhulu. Ngathi usuhluphe kakhulu ndoda yamadoda. Bokwazi ukuthi konke okuthola la endlini akuhlangene nathi. Kukhona okudlayo lendimbi. Cha, angidliwa lutho. Bengithi nje kumele wazi ukuthi akukho ke okuyohlangana nathi uyokuthola la endlini. Hayi akunankinga welendimbi. Mhlawumbe imiphumela namhlanje sizoyithola. Qhubizitha kushesha isikhathi sehamba. Uyabona nalento yokuthi nizohambe nibambile ukuthi anibambe iy'khwama zabantu nisebenza ngazo lezi zinto lezi. Kuzwayo. Kukhona okuthengisayo. Detective, Kuyathembisa. akuwona umthunzi wey'nkukhu lo. Iwona kanye. Ngike ngasho ukuthi khona abazolala bebaleka.